بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d yessma, imeḍfaren, ɣa ijj n tḥiyya tameqqrant zi umatwem Sufyan di lbarnamaj-nwem Zeg wur ɣar wur. Mamec iqqar lmital, ma dir xir ma itrabas. Lqiṣṣa n nhar-a tasa-aneɣ-d zi Bruxelles, di Biljika, ijj n ɛa'ila tɛicen bixir u ɛla xir. U mamec dawem qqaɣ rebda, a wi c ɣa ijjen tɛiced bixir u ɛla xir. Tamɣart-a teqqawem g lmacakil timeqqranin s ufus-inu. Ssabab tqeyyed aryaz. Umi? I učma-s n waryaz-nnes. Qber i ɣa adfeɣ di ttafaṣil n lqiṣṣa-ya, teqqar-awem tamɣart-a nhar i d-qeyydeɣ aryaz-a, ḥuma ad imrec على سنة الله ورسوله, u ɣa imrec učma-s n waryaz-nnes. Walakin ssiyed-a iǧǧa netta d mmi-s n xali-s n temɣart-a, yus-d netta ɣa Arrif niɣ ɣar Nnaḍur ad ixḍeb, ɣa uneggaru wa s-teɛjib ca tḥenjart-a. Ɣa uneggar lɛa'ila-ya tmun marra. Tenna-s i umatsen-nni, minzi tbarek Llah nihenti sebɛa yid-sent. Nnant-as i umatsen-nni di Biljik, nnan-as ra ccek ad tessekk taḥenjart-nni, niɣ tamɣart, rxu itɛawden ttafaṣil n lqiṣṣa-ya, ɣar barra, minzi mayemmi, qa tbehdel-aneɣ, qa tdebbar-aneɣ-d aryaz, qa iḥecc x učma-tneɣ waha, ɣa uneggaru texza lmacakil i ɣa niweḍ. U lmuckil mamec teqqar nettat, tenna-awem qa wellah illa udfeɣ s nniya-inu ḥasana. Nec kafseɣ, ɛeddbeɣ, min teqqar nettat, minzi mayemmi. Qber i ɣa tqeɛɛed ad testaqerr, ad teg tarwa-nnes, u rxu tbarek Llah ɣas rebɛa n yessi-s dinni di Biljik, tekka da nettat di Lmeɣrib 5 snin. Ad tkarfes, tedduqqes, tɛeddeb, minzi cett temɣart zi ṭṭarf rxu, ad ay-tini iqseḥ ad ɛiceɣ jar ijj n taddart n warata, dayes xemsa ma setta n lebyut, u c ad ɛiceɣ jar sebɛa iqemmumen, sebɛa n temɣarin, sebɛa n yessma-s n waryaz, ahta yemma-tsen waha. Rebda mamec dawem qqaɣ, nesḥessa ijj n ṭṭaraf waha. Ṭṭaraf nneɣni الله أعلم. Walakin min ɣa neksi zi lɛibra, min ɣa neksi zi lqiṣṣa-ya, annahu kur ijjen ad t-yawi deg uzeǧif-nnes. Qa nhar i tarezzud ad tegged rxar, nhar i tarezzud ad tafed deg ijj n ubrid d acemrar. Mara ca n ḥajet tfaya, cnu mamec ifaya ssiyed-nni i d-yusin ad ig da lxuṭuba x ijj n učma-s n waryaz-nnes n temɣart-a, wa s-teɛjib ca, rxu nɛam a sidi, iwḍen Allah yeḥfeḍ u yestar ɣar ṭṭalaq. Awah, qa iwḍen ɣar ubrid n ṭṭalaq. Ssabab, ma dir xir ma itrabas. Nhar-a, niɣ zzman-a di netɛic a yessma d aytma, tarezzud ad tegged rxar, fekkar mliḥ, minzi ca n marrat. Mara lḥajet-nni teggid-tt, wa teffiɣ ca d wenni netta, qa cek niɣ cem i ɣa yeccen aɛmud weḥd-wem, u ca xum ibeɛɛed Rebbi lɛeqliya-ya. Walakin c wa fhimeɣ man d ssabab ca n marra neccin, rebda wa ntarri ca deggan zzawaj, billa netta ccɣel n lmekt, qa d lmektab. Icta bac fran, niɣ tecta bac fran, qa ura d ijjen wa c-itbeddi deg ubrid-nni. U mara wa c-ictib ca, qa wellah, waxxa ɣa tqeɛɛed 7 samawat ad tehwid. Mara wa tectib ca, qa wa tectib ca. Walakin neccin, qa rebda neqqar-awem, lferḥet-nneɣ, ra d urar-nneɣ, dayes i ǧǧan lmacakil-nneɣ. Cajjet amenni waha. Les likes-nni ḍaruri ɛafakum, ḥuma teslem lqiṣṣa-ya ɣ d-itas nhar-a zi Biljika, ḥuma neksi zi lɛibra. A kur ijjen iwi deg uzeǧif-nnes a timɣarin. Kur icten ad tawi deg ixef-nnes. Minzi qa qqaɣ-akent, tarezzunt ad teggent rxar, tarezzunt ad tafent di lxeṭṭ lebyeḍ. Iwa haqqa men xu tamɣart-a, aqa di lmacakil timeqqranin ak waryaz-nnes. Teqqar-awem ɛiceɣ, ṣbaɣ, kafseɣ, ɛeddbeɣ x uxxam-inu. U rxu axxam-nnes meskina, qa iheddem, qa itɛeddaj, minzi mayemmi, aryaz-nnes aytmatneɣ, yus-d ak yessma-s d lwalida-nnes. Inna-s qa cem yudfen di lmacakil-a marra, cem yudfen di lmeɛmaɛa-ya, rxu tbehdred familya-inu, tbehdred yessma, u rxu cem i ɣa itindan, niɣ cem yudfen di lmacakil-a, rxu ḥellit, u teqqar-awem mic ɣa ggeɣ ad ḥelleɣ. Ma d-ksiɣ aryaz ad imrec s bessif-nni. Qa ayenni d as-iqqimen waha meskina. Teksi ayenni n waryaz ad imrec s bessif, ḥuma nihenti ɣa asent-yeɛjeb rḥal. لا حول ولا قوة إلا بالله. ويلا على بركة الله teslem lqiṣṣa lkamila ɣ d-itas nhar-a zi Biljika u بالضبط zi Bruxelles. Bismillah, aytmatneɣ, ad awem-ɛawdeɣ ttafaṣil n lqiṣṣa n nhar-a n ijj n temɣart, tenna-awem ɛeddbeɣ, kafseɣ, dduqqseɣ, ḥuma ad staqerreɣ, ḥuma ad ggeɣ rbit-inu, u tbarek Llah rxu ɣas rebɛa n yessi-s. Tɛic da nettat di Lmeɣrib, minzi mayemmi aryaz-nnes wa ixeddem da, u meskina mamec d ay-tenna, tenna-awem ura d ddheb-nnes, tegga-s-tent deg ufus, tenna-s aqq ca ay aryaz-inu ruḥ ad tḍebbred x uzeǧif-nnec. U nican lḥemdulillah, aryaz-a yeffeɣ d aryaz. Iqeɛɛed aytmatneɣ ɣar Spanya, stenni, iṣbar dinni 3 snin, igga rqanun. Da netta timan iqeɛɛed ɣar uma-s, minzi tbarek Llah, tamɣart-a ɣas familya-nnes marra, aytma-s, tarwa n xali-s, tɛicen dinni di Bruxelles. Stenni umi iqeɛɛed aytmatneɣ ɣar Biljik, ixdem cwayt, iḍebber x temɣart-a. Walakin qber i ɣa tqeɛɛed ssa zi Nnaḍur ɣar Biljika, tenna-awem meskina ẓriɣ lḥayat d tabarcant. Qa nniɣ-awem annahu iqseḥ, tamɣart ad tɛic jar rebɛa niɣ jar tmenya iqemmumen. Sebɛa n yessma-s n waryaz d lwalida-nnes. Tenna-awem meskina mara wa seyqeɣ nec xafi rhat. Mara wa ṣebbenɣ nec, xaf irhat. Tamara tameqqrant rebda xafi necc. Ixeṣṣ-iyi ad ẓarreɣ wa ssiwireɣ. Ixeṣṣ-iyi ad ṣebbaɣ waha. Min teqqa meskina nettat tamɣart-a. Walakin tennum lḥemdulillah. Rriḍa n lwalidin, ṣṣbar, rebda xmenti xmenti triɣ waryaz-inu. Iqqar-as mamec teǧǧid. Ma qqacem mliḥ, tennum wa tiriɣ bu mliḥ. Tennum qqaɣ-as aqqay mliḥ. Ssabab, ḥuma ra netta ad ikes ayenni n lqanun, a xas iḍebbar nettat, u tuɣa tbarek Llah ɣas ɛad ijj n yeǧǧi-s war, xu tbarek Llah qa ɣas rebɛa n yessi-s. Tamɣart-a ɣas ur d acemrar, ka baqi yessma-tneɣ tirifiyin marra. Texsent ad adfent g ubrid n rxar. Walakin lmuckil ameqqran a yessma, wa ǧi bu teqqimed di rxar niɣ ad tegged rxar. Mɛamen, wiked ɣa tegged rxar. Mizi ca n lmarrat texsed ḥeqqan ad tadfed deg ubrid n rxar, walakin ɣa wen-ggaɣ qa wellah ad tecced aɛmud, cnaw mamec tuɣa, mamec tetterxu aɛmud temɣart-a. Tenniɣ-awem aytmaten ɣa nhu teṣbar, tedduqqes, tkarfes, lḥemdulillah, ismeḥ-aɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, tgeɛɛed ssanita tizi Lmeɣrib ɣa Biljika. Tɛic bixir u ɛla xir, ṣafi d wenni netta, tas-d danita di lɛuṭla, di ccher n 7, tɣima ayenni n 3 niɣ 4 n simanat, lḥemdulillah tɛeqqeb. Tennum lmuɛamala n yessma-s n waryaz umi geɛɛdeɣ dinni, umi xaf ismeḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ṣafi bɣiya, a xmi kkes i bnadem, ar bnadem. U tuɣa tbarek Llah sebɛa n yessma-s, ura d icten wa temric. Umi ura d icten wa temric, nettat tuɣa ɣas ijj n mmi-s n xali-s, dinni tɛic di Biljik. Iqqar-as a betti, qa azzuɣ ad merceɣ, qa twalam timɣarin xmini tesrant rhad-nni. Qa azzuɣ ad staqerreɣ, uzzuɣ ammu, uzzuɣ ammu, uzzuɣ ammu. Nettat min tegga? Tenna-s ɛla ḥedd, a weddi qecqi aryaz-inu, ɣas din ijj n učma-s, mic igga taḥenjart-a. Wa teffeɣ, wa tidef. Qa ijj n tḥenjart taṣebḥant, uzid, uzid, uzid. Ṣafi d wenni netta, ɣa tɛara-s min igga di Biljik, inna-s ṣafi, qa cem d iǧǧi-s n xači, ad xzaɣ in ca Llah taɛala, ad awiɣ lwalidin-inu, ad nhewwa ɣer Lmeɣrib, ad nẓar mamec teggen lxuṭubat marra. Stenyaɣ-nni aytmaten-nneɣ ihwa tbarek Llah waryaz-nnes, nettat, d mmi-s n xali-s, usin-d ḥuma ad iẓar taḥenjart. U nican, aḥenjar aytmaten-nneɣ umi yudef, yufa ijj listiqbal d aṣebḥan, taḥenjart tecna, taṣebḥant, ṣafi d wenni netta. Walakin yallah yebda, niɣ ikumansa kis, ɣa wani iyyam n lxuṭuba, wa kis tusi ca. Ssabab mamec teqqa nettat u hiya tɛerrasa, ixeddem aṭas. Nettat aytmaten-nneɣ, qa nessawal ɛad din i rebɛa n temɣarin di Arrif, wa tfehhem d walu. Teqqar-as a weddi qa tseɛfed ɣar xedmet waha. Qa cek txeddmed waha. Min ɣa yegg? Aryaz mara itɛic di Urupa ad yeṭṭes. Mic ma teggid di tmart-a d lmuckil. Txedmed d lmacakil. Teṭṭsed d lmacakil. Lproblem mani s-d-yebdan, uhu tamɣart-a di Lmeɣrib teɛjib-as tilifun. Qa nessawal ɛad. Teɛjib-as rhad deg uqedduḥ. Netta ya tɛerras-nni tɛic di Biljik, iqqar-as a betti lla. Qa kucci s lqanun. Mizi rxedmet tamezwarut. Lmuhim ɣa ncan di rhad aytmaten-nneɣ inna ṣafi, wa neggi ura d ijj n ḥajet. Waxxa yemni meskina tamɣart-a, tdexxel ɛawed, i s-d-iḍebban aryaz, i učma-s n waryaz-nnes. Tenna-s ɛafak a mmi-s n xali, qa zid, qa zid, qa zid. Ṣafi d wenni netta. Walakin, mani tfarreɣ licence x tmessi, umi yufa nnuhu taḥenjart-a teffeɣ aṭas ɣa barra. Wa ǧi bu mamec tuɣa kis ggin, u netta tuɣa yezzu tamɣart ɛla ḥeqqha u ṭriqha. Wa ǧi bu zigzag ammu niɣ ammu. Danitati, mamec d awem-nniɣ, umi yufa nnuhu lmacakil aṭas, les problèmes aṭas, inna ssemḥet-ayi. U nhar aytmaten-nneɣ ṣafi, imbeɛɛad qaɛ, tekka tmessi di lɛaila-ya d l'usra-ya marra. Nnan-as nɛam a sidi, qa lmacakil-a, d iḍuqqizen-a, d ukarfes-a, d uɛeddeb-a, d ccuha-ya, yaɛni qa qqaren-as qa d ccuha, u d aɣ-tt-iggin, qa tamɣart uma. Danitati yuqeɛ tilifun, armi ssiyed-nni meskin di Biljik, ɛemman, teggwa ad idduqqes. Ha sebɛa n yessma-s, ha yemma-s, iɣuyyan d imeṭṭawen, qa tamɣart n caqec min texdem, tamɣart n caqec min tegga, armi yiwḍent, fekkant akidi mliḥ. Tamɣart itirin di Biljik, i d-iḍebban aryaz, i yudfen di xeṭṭ lebyeḍ, tuɣa yembeɛɛad, tarrit-id, mecḥal tegga n muḥawala hittar, nnan-as qa nettat iǧa-tt ssabab. Awa, tḍebba-d aryaz, tiwi-yas-d nɛam a sidi, ad imrec, ɣa wen-gga di sarrin tkwarpa marra. Nnant-as lla, qa nettat i s-yennan qa tamɣart-a qa teffeɣ, qa nettat i yessnen billi qa teffeɣ, u netta aytmaten-nneɣ, qa tettuqar-as ṣṣudfa waha, minzi qa nessawal ɛad, lɛin, niɣ aqemmum, niɣ bnadem xmini ɣa yeḥḍa, qa c-d-yeḥḍa wa. Tamɣart-a itwirin di Lmeɣrib, tuɣa wa ǧi bu ɛla ḥeqqha u ṭriqha, nini awar n tidet. Tuɣa teffeɣ tesnuffar x lxaṭib-nnes. Netta yarr-d rexbar, inna ṣafi semḥ-ayi. Minzi necc uzzuɣ ad merceɣ iǧǧi-s n taddart. Uzzuɣ tamɣart teffeɣ, teffeɣ, teffeɣ. Wa d iswal u di ccerṭa. Walakin nettat tugi as-tegg ṛṛay. Danitati min nwant timɣarin-a teqqa nettat, nnant-ac qa necc, iggin ṣṣulḥ, i d-iḍebban aryaz, i idduqqzen, ḥuma as-d-qeyydeɣ ca n ijj n at imrec, minzi sebɛa yid-sent wa mricent, nnant-as nɛam a sidi qa kwarpa-nnem. Qa cem i iggin manaya, u cem i xaneɣ icekkmen. U danitati aytmaten-nneɣ, aryaz min ɣa yegg, yus-d deg ubrid n yessma-s d lwalida-nnes. Urxu, Allah yeḥfeḍ u yestar, qa yarfeɛ xas ṭṭalaq. Teqqar-awem tamɣart-a ṣbar. 5 snin di Lmeɣrib. Ṣbaɣ i Uzawa, ṣbaɣ aytmatneɣ i teqlib lɛin, ṣbaɣ annahu cem qa teggid, tfeɛled, qa takeḍ, ṣbaɣ annahu cem qa wa tessind bu tessenwed, ṣbaɣ meskina mamec teqqa nettat, bila cem d ijj n tquḍat waha. U semḥent-ayi a yessma-nneɣ timɣarin, xaf mamec d ayi-tenna nettat, qa nuɣ menhu bda tɛawdeɣ-awem tafaṣil lqiṣṣa lkamila. Mamec d ayi-tenna wečmat, tenna-yi meskina lɛib i d ayi-d-yukca Sidi Ṛebbi lɛalamin d taquḍat. Tenna-yi tuɣa tzawan tayzayt, taɛeffant n lqazama, taɛeffant n tquḍat, u zid u zid. Tenna-yi ɣa uneggarut waxxa yamni marra qerbent xafi. Nessawal ɛad ay ḥaja ur xu tudef, niɣ-awem di lmacakil ak ṭṭalaq. Min zi aryaz-nnes, inna-s min xami jeddent udfet d iman-aya. Wa d aseqsi d amezwaru i s-yegga. Inna-s a betti qa hinni d yessma. Ssneɣ-tent illa weɛrent. Ssneɣ billa qesḥent. Mayemmi tudfemt deg ubrid-a? Mayemmi cem qbel i d-ɣa tcawaṛ, teggid abrid, tessiwelt ak wečma, tennid-as a betti qa da m-tqeyyideɣ aryaz, qa din ijj n mmi-s n ttaṣilat, qa ɣas ɣan ad imrac, rexbar-a niɣ ccɣel n temɣarin i teggint deg wayen jar-akent, qa yiwi-yam-d lmacakil, niɣ yiwi-yam-d ṣṣdeɛ, ur xu fekkit nnit. Tamɣart aytmatneɣ tɛawed i lqiṣṣa-ya, imeṭṭawen hekkan-as-d. Tenna-yi a uma, nwiɣ ad ggeɣ rxa. Tenna-yi tpinsaɣ, niɣ ssawareɣ, niɣ ssakkwaḍeɣ ijj n tebrat i yessma tirifiyin di ddenya tkmer, di lɛalam mani ma ǧǧant. Qbel i ɣa tfekkar ad tged rxa, ḥawel a wečma ad tfekkar qbel min d-nniɣ wani rxa-nni. Min zi qa nhar i di yiwdan-a wa iɛeddel ca, niɣ wa tettisen ca, d aya umi d ɣa yarren kwarpa marra. Ad awem-inin qa cek i yeggin, qa fran i yeggin, qa cek i yeggin ammu, niɣ cek i ifeɛlen ammu. Ssmana-nni, tamɣart-a tessawar, tettru. Allah iḥsen ɛawen. Walakin ad nessiweḍ ijj n tebrat, anna mimmi neccin, ntadef rebda, neccin neqqar-as ja aksum d yixes. Amni d aɣ-tewqeɛ, ntadef, ja uksum d yixes. Mant ssabab aytmatneɣ, neccin ntexs c lmarha n tgerxa. Ntexs ad nadef deg ubrid d acemrar. Walakin qa yiwdan ak nettɛic, qa iqseḥ lḥal. Qa nniɣ-awem, tamɣart-a tudef di rxar, qa uneggar nnan-as qa cemmi d aɣ-isbeɛden aryaz. Awah, nettat i t-iḍebban, iwa nettat i t-ɣa yesḥiyden. Uca pinsant akidi waha. Ma nnfeɛ i ɣas di manay-nni, mamec teqqa nettat, ma lɣaraḍ i ɣas di degnin n ḥwayej, Allahu aɛlam. Ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa tmenniɣ i lusra-ya, ad taf wa tcettit ca, wa d amezwarut. Tmenniɣ in ca Allah taɛala zeg waryaz-a, ad ixza ɛla laqal bila tamɣart-nnes mara tegga lɣalaṭ, wa itettu ca bila qa nettat, beɛd Allah ɛezza wa jall, ra d ddheb-nnes meskina tegga-s deg ufus, ḥuma ad iqɛed ɣa Spanya. Min zi mayemmi, texs aryaz-nnes qa neccin s tmaziɣt-nneɣ, u texs ad tḥafeḍ x rbit-nnes d uxxam-nnes. Texs manaya meskina marra ad tesqɛed rbit-nnes. Walakin tegga lɣalaṭ. Ad nini awar n tidet. Lɣalaṭ i tegga, annahu tfekka ad tegg rxa di zzman wa yeqqim bu rxa. Tfekka ad tegg rxa. Tfekka ad tqeyyed aryaz, niɣ ad tdebbar aryaz, niɣ ad tadef s ijj n lxeṭṭ lebyeḍ, ja ṣṣulḥ, ja aryaz d temɣart, walakin ha qawem terqa rxu ṣṣdeɛ d lmacakil d timeqqranin. Uca a xawem ibeɛɛed Ṛebbi lmacakil, a xawem ibeɛɛed Ṛebbi ṣṣduɛat marra. Ntɛic di zzman d lweqt, kul ijjen ad yiwi deg uzeǧǧif-nnes. Texsed niɣ tcaheḍ, ammu yegga lweqt-a, ammu yegga zzman-a. Kul ijjen iwi deg uzeǧǧif-nnes. Teẓrid lḥaǧat, ggeɣ-ten ca xmi wa teẓrid. Twarid ca n lḥaǧat, ggeɣ xmi wa twirid. Tuẓa tecced ca n lḥaǧat, mara wa c-teɛjib wa tt-tečča. Min zi mayemmi, qa nhar i tɣa tecced, niɣ nhar i tɣa tqased, niɣ nhar i tɛezzud ad t-teksid, wa d ac-ggin xas lmacakil d timeqqranin. Kul ijjen aytmatneɣ ɛafakum, ad t-iwi deg uzeǧǧif-nnes d amezwarut. Wa qbel i ɣa tfekkar ad tegd rxar, fekka aṭas imal, wa ǧi bu ijuma waha. Min zi rxar-nni, dommage ad iniɣ awar-a. Ad c-d-yawi lmacakil, cnu mamec as-d-yawi lmacakil i waryaz-a d tamɣart-nnes, i tuɣa tɛicen mezyan. Walakin wic ɣa ijjen ad tɛiced mezyan. Akin iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, u tmenniɣ lqiṣaṣ amina zi lbarnamaj-nwem, zeg wur ɣa wur, wa ǧi bu tekkent ssa ffɣent ssa. Ahent neksi ɛafakum li lɛibra. Min zi zzman-a d lweqt-a di ntɛic, lqiṣaṣ am tina, ticcent-aneɣ ijj n dders, ticcent-aneɣ ḍurus. Iwa ḍḍurus-a qa baṭer. Stafdem ɛafakum, wa ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin waha, wijj n taḥiyya tameqqrant. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.